Kuphinde kwasweleka abanye abantu abayi-88 ngenxa yentsholongwane yeCorona kweli. Inani labasebenzi bezempilo abanalentsholongwane kweli nalo lenyuke layakutsho kwi-3,495. Lilonke inani labantu abanalentsholongwane kweli lime kwi-73,533. Inani labantu abaswelekileyo ngoku lime kwi-1,568. Umzantsi Afrika unabantu abayi-73,533 abanentsholongwane yeCorona kwisithuba senyanga ezintathu. Kuphinde kwasweleka abantu abayi-88 lentsholongwane yaye uninzi lwabo bakwiphondo laseNtshona Koloni. La manani akutshanje abantu abayi-88 abasweleke lentsholongwane kwezi yure zingama-24 abonakalisa ukuba abantu abayi-73 baseNtshona Koloni ngelixa abalithoba bekwiphondo laseMpuma Koloni ze abathandathu bebaseGauteng. Loo nto ithathe eli nani labantu abasweleke lentsholongwane kweli ukuza kudiga ngoku yalibeka kwi-1,568. U-60% wabo bantu baphuma kwiphondo laseNtshona Koloni nelinabantu abayi-44,000 abanalentsholongwane. IGauteng inabantu abayi-12,193 abanalentsholongwane ngelixa iMpuma Koloni inabantu abangaphaya kwe-10,000. Iphondo laseMpuma Koloni likwindawo yesibini ngenani labantu abaswelekileyo nanjengoko sele kusweleke abantu abayi-236 kwela phondo yile ntsholongwane.